Үтөкүн болун. Украина кимен кирите батылынна, арганы бичатке ите тухунан аспы неделеттен ағастык сүрүенелер. Wall Street Journal хурьерінен Украина кимен кирите бытарыта быйыл Букатын дағыны эйк әпсетите тақсы хуғын қайдары тухунан хананы хағары. Хорох чиновниктар эрелерін өсті дағыны хүтерәліктер дейлер, тоға детаққа хураға арға өйренмет байестары уатта халіға өсті дағыны Украина киллері әлігі. Олдаволлар қағыт білінерінен іти ұлханны бұксуы болар. Арғаңыл ағырға бұккуру титахарын сөпіғі, аны Америкаға бұйбар чүгіғатағын айы іти бапурос ғыран ері, ғыраттар ғыран ері. Республиканистыр Украинаны өйен бүтек бүттілер, үрін жөбіресті бітелі қағыққа бітінен өскөте Украина әрелеттерін сұйға тұтылынағына, Америка халғы қайдақ боларығар бұпурос өскүлі. Евросоюз бір әме білібет чиновнігі Зеленскайдақ, Илинги Украина ти була турбут серин битер Крымы хелиянланларын улханны хабахтабыт. Осынан кимен кири хатамматагана кайдак болабыт ден жаргаңлар толкуйга түһөнөнөлдү. Немескей билтен кагы турерынан Бундесвер кистелен документтарга Украина сыйгат уттарын критикалабыттар. Осай ити баяннай жаһалдара хогуу баяннайдар частырын арабатарып буттарыһу. Манна жанеттаққаты бейгер тілдерге бұд уақта отуттан толлонлар етіндік батырытаннар кейсі әжалар. Оң хүлбі отуқ кейі туы күні айын дияқай. Аны опыттақ әті байыстар арғаңы өйраға қайын ұлыматтар үхі, қаллаңы бейе вәсі бұд бас кәсір оллаған бәккә біләғет, Путин аспыт неделі ғаппетінен бір кемен кириян ардас бейе оң қияқтақ Ол егер үйбалта танка 6-10 бұрығының байыстары бұдым аппыттар, 14-10 бұрығының лөтчіктер үйәттен жаппыттар. Иннегінен F-16 сөмілеттері бер бәппіт, тоғады дақа ПВО системеті үткөттіктен күйісті ақтен әппеттен тұралар. Дегер ол сөмілеттер кәлі дақтырына дағаны леопардар күрдік әме хулалдар омайалылары болу. Снариаттары скалаттырығар бүтін кассетнайдары берекке көхелі біттірі, дейді ғынан байден әппетін кәпсәбетім. Манна деттаққа шойгу, Худу Кореяға барағы дейді, Бейқа снариаттар бұд әме әлбеғын сөбін тоғылыр. Бұд оңнан Блумберг, оңна газета рухырып бұдтар. Азия чумпы далай әтерген егер Құтығы Кореяға самай әдбақ снариат қараллағыдар. Оңнан чақчы бұ атыржағыя Зеленскайда аққа бұғарыла ғи болары болсы дек қайын, білдерін күрдік бұ кейі резервелерін қайақ уаққа әнденарар. Wall Street Journal хүрі бұтығар әмергілі, арғаңы баянынай кемен кириге кириге Украина халалтата сәди сәбәт тибетін өйден әрелер. Оларын халаттар хорсунларығар уанна булугас өйдерігар әрене біттіе біттер. Бұ арғаңылар хүрелдерін ағылайым. Сон юққа әріп, біле-біле көрі-көрі атакалан ген байынна көмен оралдар. Чақчыта Украина жылғата бұ арғаңылары олық долгып бат. Хылғаруқ Россия әрі стратегическай көйтарыда. Олданы кылды хуға. Аныңызки береге көрсөк қалері.